Das Blut des Lammes gesund. Das macht mich zum Gottes Held. Durch das Blut des Lammes gesund. O köstlich ist die Flut, macht allen Schaden gut. Hier meine Seele ruht, in dem Blut des Lammes gesund. Dass ich alles segnen will. Durch das Blut des Lammes gesund. Das führt in des Himmels Höhn. Durch das Blut des Lammes gesund. O köstlich ist die Flut, macht allen Schaden gut. Hier meine Seele ruht, in dem Blut des Lammes gesund. Wie haben 2019 vondoag, jo? Aul een poa Doag sent wie doa bennen. Un ekj docht een bät aun, waut es needich to räden, waut es needich to sajen aun 2019, wan wie von Tiet to Tiet wieda aun doonen. Un ekj docht mie aul een Stootje trigj, soo ekj wudd mol een bät, nich onbedinjt eene biblische Klauss haben, doch some Varsch von de Bibel haben, waut mie sea wichtich sent. Un daut es besonda, daut wie denkjen aun Gott priesen. Un doa sent soo väl Uasoaken, daut ekj woa nich de kjliene Poat kjrieen von to räden, wuarom ekj wudd jleichen Gott to priesen. Un ekj docht een bät aun, ekj woa hia een poa Varsch doa doano läsen, en Reema Kapitel 15, Varsch 8. Doa sajcht et: Ich sage aber, dass Jesus Christus ein Diener der Beschneidung geworden ist, um der Wahrhaftigkeit Gottes willen und die Verheißungen an die Väter zu bestätigen, dass die Nationen aber Gott preisen um der Barmherzigkeit willen, die geschrieben steht: Darum werde ich dich bekennen unter den Nationen und deinen Namen singen. Daut es miene Uasoak, wuarom ekj hia vondoag räden well. Daut dis himlische Voda, waut aules jemoakt haft, waut mie un die jemoakt haft, dee haft een besondra Plon fa ons hia opp dise Ieed. Un ekj sie doa lang nich emma jeworden en mien Läwen. Ekj hab 1951 aunjefongen to läwen. Un nu sent wie bie de 2019. Un ekj hab sea väl Tiet derch, wua ekj nich aun jedocht hab, waut ekj hia wia opp dise Ieed. Waut de Uasoak wia. Un doaraun denkjen, wudd ekj jleichen, wan ekj trigjkjikj, dan wudd ekj jleichen mol some Dinja een bät to erwähnen un wuatoo. Omdaut ekj well ons Har Jesus priesen. Met daut waut hee jedonen haft. Hia woaren perseenelje Dinja aunkomen, wua ekj gaunz kloa hab, wua de himlische Voda disen Jesus nich vejäfs jeschekjt haft fa mie. Un ekj hop, daut woat junt Moot jäwen en jun Läwen, daut jie woaren kloa haben un nodenkjen doonen, waut deit et aula opp dise Ieed, wua wie absolutely nuscht kjennen doonen. Un doa woa wie äwa Gott priesen, jo? Wie haben välmol soo väl met onse ieejne Dinja to doonen, daut wie daut Priesen vejäten. Soo haben wie em Psalm 117, daut es mau een poa Varsch opp Psalm, dan jeit et äwa en 18, un daut es uk von daut Priesen. Un daut es mien Ziel, daut ekj vondoag well mol een bät trigjkjikjen en mien Läwen aun, wiels wie sent nu 2019, waut ekj ieescht nich jedocht wudd haben, daut ekj bat dan läwen wudd. Dan aus ekj junk wia, dan docht ekj, wan ekj 50 Joa wia, dan haud ekj et jebut. Aule 50 Joa Mana, waut ekj kjand, dee wieren soo wies un kluak un rajcht, dee wieren reed om nom Himmel foaren. Nu sie ekj dan enj verbie, un waut hab ekj jejrebbelt? Waut denkj ekj vondoag? Woo jeit mie daut? Un en dise Dinj wudd ekj jleichen hia opptowakjen, daut nu wiels wie läwen, ekj weet nich woo väl Joa du best, oba daut wie nu mol nodenkjen doonen, waut es hia opp dise Ieed? Waut sent wie hia? Oh, wie foaren no Kjoakj, wie hieren Bootschoften, wie läsen de Bibel, wie bäden, wie doonen aul daut. Wie haben uk väl Tiet doa bennen, waut ons werkjlich wieetvoll es. Oba ekj jleew, et es doano maunchmol goot mol trigjkjikjen. Waut es hia passieet? Un ekj well junt hia vetalen, nich bloos junt, ekj well aul dee, waut lota horchen doonen, dee well ekj een kjlien bät von mien Zeichnis doalajen, waut werkjlich es. Un weet jie waut? Ekj well nich too väl von de Fäla räden, wiels ekj jleew, daut wudd mie lenja dieren, wan ekj dee vetalen wull, aus aul de Säajnungen, wua ekj kaun von räden. Wuarom? Wiels ekj sie soo fleeschlich jewast un veleicht noch. Daut eenem daut aula ea biefelt. Ekj sie mol jebuaren hia en Mexiko, en Las Cahuellas. Daut es wua ekj jebuaren sie, un daut Hus steit doa noch, un ekj wensch, ekj kunn mie daut kjeepen, daut ekj en daut Hus stoawen kunn. Wiels doa hab ekj jeläft un doa wudd ekj jlikj nom Himmel to foaren. Oba ekj jleew, de Eejendäma wudd mie daut nich vekjeepen. Soo, daut es de Aunfank. Ekj wia 9 Joa, dan sie wie no Belize trocken. Miene Elren trocken no Belize, dan wia daut British Honduras. Soo, nata Jung, läwenja, mootja Benjel. Krank wia ekj nich. Ekj wia jesunt. Un Maun, wan ekj aun denkj, aun de Joaren, waut ekj von 1 bat, ooda von junk bat 9 Joa jeläft hab, hab ekj aul een gaunzen Owent Uasoak dankboa to sennen, daut ekj soo jesunt kunn sennen. Miene Mame jleewd, ekj wudd vehungren, wan see haud nich to äten. Un daut denkjt mie nuscht von. Soo, wie trocken no Belize. Belize woss ekj opp, ekj wort groot, browa Jung, ekj wia von, waut wia ekj, 14 Joa wia ekj gaunz utjewossen. Jesunda, stoakja Jung, ekj jleich to schaufen, ekj jleich daut dollste to schaufen. Ekj jleew, ekj haud goot Krauft, wiels ekj weet, ekj wia de tweede stoakjste mank de Frind. Daut wia de eensje, wua ekj nich wull met wrestlen, wiels dee wull ekj nich jewennen. Oh, daut sent veleicht wada domme Dinja, oba weet jie waut? Ekj wia een jesunda Mensch, ekj läwd. Un waut passieed? Ekj funk ne Mejal, waut sea sodrich wia, dee sach mie nich schmock, oba ekj jleich dee soo sea. Un schlieslich, dan ekj dee sea jleich, dan wia ekj nich mea sodrich. Haud sikj schmock jekjampt. Un dee saut hia un lacht. Soo, met dee hab ekj mie befriet. Un nich bloos daut. Meist fuaz haud wie een Baby. Un wie hauden meist, wie hauden acht Kjinja, meist aula toojlikj. Dee haud bloos 10 Joa, dan haud wie acht Kjinja. Jesunt un mootich. Un wan ekj waut mie denkjt, hab ekj bloos eene Nacht nich kunt schlopen wäajen de Kjinja. Weet jie, soone goode Fru hab ekj, see woakt fa dee. Mie haud et jejlekjt. Ekj haud de baste Fru. Frues, siet nich beleidicht, wiels jie sent uk de baste, oba nich fa mie. Soo, dit sent Dinja, waut ekj beläft hab en mien Läwen. Un wie hauden acht Kjinja, okay. Wie wonden en Belize, opp Spanish Lookout, wäa emma daut kjant. Un dan en 78, dan trocken wie no eene aundre Kolonie. Blue Creek. Wie schauften doa mootich. Waut passieed dan? Wie wieren 5,5 Joa doa. Un en 1984 trocken wie no Kanada. Vekoften aules. Un weet jie, wuarom wie aules vekoften? Wiels ekj docht, ekj wia kjlieekja aus de aundre, waut äare Farm doa hilden, because dee twiewelden emma, wua dee auntrakjen wullen. Un ekj docht soo, wan wie no Kanada trocken, wie vekoften aules un moveden doa han. Docht ekj, wia wies. Soo, wie wonden doa 4 Joa, jleew ekj, wia et. 5 Joa veleicht. Un dan wort ons jefroacht, no Bolivia foaren. Soo, dan wieren wie doa 1,5 Joa. Met acht Kjinja fuaren wie opp Mission. Some Menschen, dee jleewden, ons dreit et em Kopp. Daut wie soon Dinkj wudden doonen met Teenagers, Jugend, Kjinja. Foaren, jie woaren rein aula velieren. De Lied woaren june Mäakjes jlikjen, june Mejales jlikjen. Un de Junges woaren jane Mejales jlikjen. Dee woaren sikj doa befrieen. Waut well jie doa? Ekj saj, daut es mie eendoont. Oba om väasechtich to sennen, beräd ekj met onse Kjinja, weet jie waut, wie woaren nich befrieen. Wie foaren Mission doonen. Soo, daut es waut doa passieet. Un weet jie waut? Wie haben nich vea Kjinja veloaren, wie kjrieejen doa vea Kjinja. Hauden wie 12. Ei, ei, ei. Daut wia bloos 1,5 Joa, ekj too, toom daut daut passieed. Soo, wie woaren trigj, un dan en de 95, dan wia daut soo befriet. Un dan fuaren wie met fief en Casas Grandes, Mexiko, enne Staut wonen. Wia soo, Menschen kjeemen no ons un säden: "Waut well jie, waut denkj jie? June Kjinja, doa en Casas Grandes, enne Staut, mank gaunz framde Menschen sennen." Wie deeden. Daut passieed. Doa wieren wie, waut, 4 Joa onjefäa? Meist, jleew ekj. Dan fuaren wie wada trigj no Kanada. 2002, dan deeden wie no Campeche. Dan haben wie doa jeschauft. Fa 8 Joa. Un weet jie waut, wan ekj aun denkj, aun de Säajnungen, un ekj hab hia soon Dinj met oppjeteekjent, un de veschiedenste Dinja waut wie beläft haben, dise Dinja. Dan kjikj ekj mau eemol no Hecht un saj: "O Har, ekj sie nich wieet waut wie beläft haben." Soo, von doa trocken wie dan en 2010, ooda kjeemen hia no Cuauhtémoc. Doa bie Luz en Mi Camino fungen wie aun to schaufen, fa 1,5 Joa. Buden ons hia aun dise Gauss, un kort enjst dee een Hus, leet wie ons buen. Wonden doa een poa Joa bennen. No 1,5 Joa fungen wie aun rom to reisen, jo. Onse Farmerie en Kanada, dee hab wie noch. Daut es noch emma eene Farm. Wie haben de Kjlanda jemoakt. Oba een poa doavon hab wie noch, met Kjinja toop. Soo, wie foaren emma noch no Hus. Un daut saj ekj junt wellich. Dit es nich ons Tus, oba jant es uk nich mea. Un stoot säd ekj, wie hauden ons Tus doa, wua wie de Mets opphungen. Un dee haben wie vebeiselt, nu haben wie nich mea eene Mets toom opphenjen. Soo, nu hoolen wie bloos bie aun, wua aun. Daut es waut wie hia nu doonen, fa eene Wäakj. Meist eene Wäakj, wua wie hia wada aunhoolen, un dan reisen wie wada. Un weet jie waut? Bie aul daut sent soone Menschen ons noch aufjenstich. Haben wie uk kunnen soo reisen aus daut. Soo daut es een bät onse natieelje Wajch. Ekj kunn junt väl mea vetalen von aul dise Eenselheiten, oba dit diat väl to lang. Soo, waut passieet met onse Famielje? Well, maunchmol saj ekj, ekj weet nich, nä, aus daut onse Famielje es. Ooda aus Gott ons dee bloos aunvetrut haft, om aul dee Säajnungen beläwen, waut hee. Oba waut emma wie daut nanen, wie räden von onse Famielje. Kjlien bät von daut vetalen, waut wie von Wieet jehaut. Ekj hab soo väl mol een Beduaren jehaut, met aul miene Jankasch un aktive Ideeen, waut ekj haud. Soone Menschen, dee wisten daut aul, daut ekj mea wull aus ekj kunn. Waut woaren onse Kjinja doonen doamank? Hab ekj väl een Besorjnis jehaut. Un wan ekj nu trigjkjikj, weet jie waut, wie haben schwoare Tieden beläft met dee. En de Jugendjoaren, dan mau eemol haud wie eene Dochta, dee wull nich mea däm Harn deenen. Dee säd daut direkt: "Ekj well nuscht von Gott." O, oba ekj hab jeroat. Bie mie wieren daut onse Kjinja, waut ekj en de Oarms hilt, un dee wull ekj Jesus en de Oarms lajen, un dise, dee entscheid sikj nich, disen Jesus to deenen. Daut wia een Beläfnis, waut ekj haud, weet jie waut? Doa bruak ekj gaunz toop. Met mie selfst, daut jeit je nich. Well, doa kunn ekj nich de Säajnungen feelen. Oba weet jie waut? Vondoag sie ekj dankboa fa de Erfoarunk. Gott, dee neem mie en siene Haunt doa un leet mie weeten, daut du kaust nich diene Kjinja nom Himmel brinjen. Daut es nich en diene Macht. Du jleefst, du woascht dee aula no mie brinjen, oba ekj well die wiesen, du kaust daut nich. Soo daut wie enne Famielje läwen, jo, un wie hauden mea Schwierichkjeiten enne Famielje, waut doa komen deed. Un daut hieet noch nich opp. Wie haben wada un wada Dinja, waut wie beläft haben en ons Famieljenkjreis. Een schwoaret Dinkj, waut wie beläwden, wia onse Kjoakj Zertrennung. Wie hauden eene Spaltung en de Kjoakj. Un daut jratste Poat von de Kjinja jinjen met. Doa wort ekj vebettat. Ekj docht, ekj wia Missionoa. Ekj docht, ekj schauft fa dän Harn. Wuarom latst du daut too, Har? Waut hab ekj jedonen? Waut deed ekj oajch? Daut dieed ons een poa Joa, bat wie daut kunnen loosloten, däm Harn äwajäwen. Un weet jie waut? Dan aus wie daut ieescht kunnen, dan wieren wada aule Säajnungen doa. Un ekj kunn nich mol bloos de Kjinja loosloten, ekj kunn mie loosloten. Daut ekj aus een sea heilja, jerajchta Voda wull de Welt wiesen, waut een Famieljeläwen wia, doa deed Gott waut mank un hee haud de Kontroll äwa ons. Wua wudd ekj vondoag sennen, wan wie onse Kjinja aula en onse Kjoakj hauden? Wäm siene Kjoakj sent wie? Daut sent aul de Jefeelen, waut wie jehaut haben. Kjlien bät mea von Famieljeläwes. Wie schauften väl en dise Tiet, waut wie aul väl met Ehelied schaufen deeden, doamank jinkj ons een Schwiasän wajch. Wie sauten roaden. Gott, waut west du? Ekj feel no een Hus foaren. Ekj sie nich wieedich, dien Kjint to sennen. Daut es nich aules. Passieet mea. Goanich lang lota kjrieech wie een phone call. Ons Grootsän haud sikj jeschoten. Wie dochten, dee haud sikj daut Läwen jenomen. Wie weeten noch nich, auf hee nich haft. Oba de Polizisten säden: "No, daut es een Accident." Ah. Däm leet wie dan aul Joaren auf, wan hee nich selfst daut jedonen haud. Well, hee haud selfst, oba nich sikj selfst haud wullt. Wada eene groote Wal. Weet jie, waut ons äwableef? Gott, du best jerajcht. Un ekj lot nich loos. Du hast ons emma jedroagen, du woascht ons wieda droagen. 1,5 Joa lota, selfstje Famielje, kjrieech wie een phone call, de Brooda haud sikj daut Läwen jenomen. Oh, schrakjlich. Waut jeit väa, Gott? Waut west du von ons? Daut eensje Dinkj, wua wie ons hoolen kjennen, es ons leewa Voda. Daut es een bät von ons Famieljeläwen. Hab wie dan Uasoak to danken vondoag? Met aul dise Erfoarunk en de Famielje, mau ekj vondoag sajen: Dankscheen, Har Jesus, fa waut du deist aun ons. Onse Grootsäns bruck ekj bloos loos to loten. Du weetst, Har, ekj weet nich. Soo kjlien bät es dit von onse Famieljeläwen. Schwierichkjeiten. Nu, de scheene Dinj, een poa Wäakj trigj kjrieech wie een phone call, onse Grootkjinja han Kjint. Un waut meent daut? Daut es nich mol bloos grootoatich, daut es nu aul uagrootoatich met ons. Un es daut nich Uasoak to danken? Soon junget Jungkje aus ekj noch mol sie, un kaun Uagrootvoda sennen? Hey, weet jie waut, jie Jugend, Mejales un Junges, pausst opp, daut jie nich nu aul Uagrootvodasch woaren. Soo, hia sent Dinja toom priesen. Un nich bloos daut. Oh, doa aul mea von onse Grootkjinja aul Poatnasch wellen sikj befrieen. Un ekj sie noch mau aulsoo reed groot jenuach toom befriet sennen. Un dan kjrie wie messages von onse Grootkjinja, dee sajen: "Wie sent soo dankboa fa onse Grootvodasch. Jie haben onse Kjinja waut jelieet, daut wie soo jlekjlich läwen kjennen." Daut sent Säajnungen äwa un äwa, waut doa komen doonen. Famieljeläwen. Weet jie, wäa vondoag de Ea saul kjrieen, es rein bloos de himlische Voda. Wan met aul miene Fäla, waut ekj doa mank jenomen hab, feel ekj noch hia krakjt stell sennen un nich mea räden. Oba derch daut, waut Gott jedonen haft en ons, kaun ekj nich aundasch aus am bloos priesen. Fa aules, waut hee jedonen haft. Soo, nu een kjlien bät von de jeistelje Säajnungen well ekj junt uk vetalen, jo? Bät von onse Missionsoabeit, wua wie sent bennen jewast, meist von junk opp aun, dan saj ekj mol, de Wadajeburt beläwd. Waut es daut nu aul? Mott ekj emol bät äwatalen, woo Joa daut sent, oba ekj wudd jleewen, onjefäa 51 Joa trigj em November. Doa es, wua ekj mol opp de Kjneeen leech, eejentlich em Bad, soo ekj saj nich opp Kjneeen. Un mien Hoat wia toop jeknutscht, veloaren, vebiestat. Un doa es, wua de Herr Jesus siene Haunt no mie rieekjt un trock mie ut daut Loch rut. Un aus daut jepassieet wia, doa feld hee mie opp met eene deepe Leew fa aundre Menschen. Un daut dieed dan onjefäa noch 5 Joa, wua ekj noch nich krakjt wist, waut jeit väa, woo mott ekj läwen, ooda woo kaun ekj een Christ sennen. Un ekj wia sea besorcht om, daut ekj uk wudd rikj woaren, ooda weens nich oam sennen. Un doa bennen beläwd ekj wada waut, eene deepe Erfoarunk. Onjefäa 5, 6 Joa lota, eene sea wieetvolle Erfoarunk, wua Gottes kloare Beroopunk aun mie kjeem: Go un halp Seelen. Von doa aun hab ekj jeprachat: Gott, moak Däaren op fa ons. Wie wellen gonen, wua emma du roopst, wie gonen. Un daut dieed uk nich lang. Dan hauden wie vea Junges bie ons, waut wie vesochten to halpen opp de Woarheit nopp, wan see worden tus em Heim nich foadich. Vodasch kjeemen Frues, aus wie wudden ons om dee Junges kjemmren. Un dan meist fuaz doaropp, en deeselwje Tiet, kjeem noch eene Mejal no ons, uk soone Staut, wua de Lied sikj nich mea wisten. Un en aul dit Drocken, dan kjeemen de Väasteasch un fruagen, aus wie wudden no eene aundre Kolonie foaren, methalpen. Dan deed wie daut, wie säden bloos: Jo, jo, Herr, wherever du Däaren opmoakst, doa well wie gonen. Un daut es, waut wie deeden. Soo, en dit Missionsläwen, doa hab ekj un miene Fru, weet jie waut, doa sie ekj nich mol bloos jlekjlich. Ekj sie dankboa, daut Gott miene Fru deeselwje Aunlinkjnisse jeef aus mie. Doaraun mott ekj vondoag bloos noch danken, äwa un äwa. Un daut meent nich bloos, daut see jleicht to prädjen, soo aus ekj doo, ooda to räden, soo aus ekj doo. See jleicht uk Games to spälen, soo aus ekj doo. Daut pausst uk toop. Soo, hee haft ons en een Team nenjesat, waut, ekj saj maunchmol, ekj kaun nich aundasch aus danken fa daut. Soo, dan trocken wie no Blue Creek, daut säd ekj ieescht aul. Dan wieren wie doa meist, jo, 5,5 Joa, jleew ekj. Dan trocken wie no Kanada. Dan docht ekj soo, okay, nu sent wie doa han jetrocken, wua wie wellen sennen, jo. Dit es ons Tus. Hia woa wie ons Tus moaken. Dit es daut, waut Mama emma säd, waut een feinet Launt wia. Nu sent wie mol opp dee Städ, wua wie niemols wellen wajchtrakjen. Oba daut dieed mau 4 Joa. Dan kjeem de Roop wada. Gott muak ne Däa op. Un dan, well, wie eejentlich, soo ekj saj, 2 Joa. Dan kjeem von MCC ne Froag, aus ekj doa wudd em Komitee sennen. Dan funk ekj doa aun to deenen. Un dan no dee 2 Joa, dan fuaren wie no Bolivia, waut ekj ieescht aul säd. Doa es, wua onse Kjinja sikj vemieeden. Wie sent atelje Joaren, von, ekj wudd sajen, von de 90 bat de 2002, 3, jleew ekj, daut latste Mol veleicht. Met onse Famielje toop fuaren wie rut un sinjen. Wiels ekj wist äwahaupt nich, daut ekj een Sinja wia. Ekj wist nich mol, waut Noten wieren. Oba onse Kjinja, dee lieeden daut, dee halpen mie. Daut ekj uk kunn noch rut kjwäaren, een bät Stemm rutbrinjen, jo. Spälen kunn ekj nich, oba daut aundre. Woo fung wie aun? Un wie wieren een bät domm, un onse Kjoakj wort jefroacht, aus doa irjent eene Famielje wia, waut doa wudd no de Altenheims foaren sinjen. Un ekj wia soo onschullich, ekj hoof de Haunt opp, yes, wie wellen. Un dan wort ekj aun, dee kjikjt aun, jie kjennen äwahaupt nich sinjen. Waut well jie doa? Oh, haud ekj goanich jewist. Oba hia wia een Roop, wie wullen foaren sinjen. Un wie fuaren met onse Kjinja toop sinjen. Daut wia een Stoot lota, daut some to mie soo daut säden. See hauden sikj jewundat, waut ekj jleewd to sinjen kunn. Kunn je nich mol Noten. Soo, doamet wia daut Dinkj. Un soo wia daut uk, waut ekj ieescht sajen deed. Dan aus wie dan no Bolivia foaren deeden, wie kjrieejen Jenkjschoft. Miene Jeschwista, dee kjeemen no mie un säden: "Weetst du, waut du deist?" "Nä, ekj weet nich, oba de Roop kjemt un ekj go." Daut es, waut mien Ziel wia. Soo jinkj daut wieda, jo. Un aul dise Dinja. Dan aus wie en 1995 fa MCC schaufen deeden, 1997 bruak ekj toop met miene Nerven. Bettalich schwoa. Ekj wist nich, waut väajinkj. Met mie passieed waut en mien Jefeelsläwen. Un ekj wort en, ekj feeld veloaren. Un ekj wort en, ekj kunn nich mea bäden. Un doa wia nich mea eene Krauft. Un ekj docht, ekj wia een Kjint Gottes. Un ekj funk aun trigj to kjikjen un ekj veloa mea un mea un mea Säajnungen. Un feeld soo, ekj wia veflucht. Von Aunfank aun, funk aun to twiewlen, aus ekj äwahaupt wadajebuaren wia. Aus ekj äwahaupt een Kjint Gottes wia. Un en dee Angst kjrieech ekj eene groote Angst. Doa hab ekj 3 Joa met jeläft. Un vondoag kaun ekj sajen: Herr Jesus, dankscheen fa dee Erfoarunk. Werkjlich mol to jleewen aun ons leewa Herr Jesus, wua ekj rein gaunz veloaren, vebiestat feeld. Daut lieed hee mie doa. Oba daut es een Dinkj, waut wie beläft haben, wua ekj vondoag, en 2019, bloos feeld, no aul junt Moot to spräakjen. Un wua ekj junt well Moot to spräakjen es, wie haben soo väl phone calls un messages jekjräajen, un doonen nu noch opp dise Reis doahan, emma wada kjrie wie een Message jeschekjt un een Moot tojesproaken: Weet jie, waut jie doonen? Gott siene Oabeit jeit verwoats. Un weet jie waut? Ekj saj emma trigj, wie doonen nich. Oba wan Gott daut deit, dan well wie kjikjen, woo hee daut deit. Un dit es, waut ekj junt junge Menschen well Moot tospräakjen. Wie sent nu aul en daut Joa Ella, wua some Menschen räden von 20 Joa trigj, wua wie een kjlienet Dinkj jedonen haben. Doa haft Gott daut jebrukt, om et oppwakjen un aunfangen. Un daut sent nich de groote Dinja, wua wie entscheiden haben, daut wie, oh, jo, wie reisden fuat un wie deeden fa MCC fa 4 Joa schaufen, wie reisden fuat un deeden no Bolivia schaufen, un dee Dinja hia ekj nich väl von. Oba toom Biespel, soon Dinkj aus wua een Jung, een kjliena Jung, däm wia de Ballpen wajchjefollen no de Ieed, dan haud hee sikj soo domm jefeelt, dan haud ekj to am jesajcht: "Daut es okay, daut es soo fein, daut daut drauf felt, un steit, na, ekj weet, dan kaust du daut nich opphäwen." Un hee säd, doa haud hee een Troost jekjräajen. Aul soone Kjlienichkjeiten. Un dit es, waut ekj junt well Moot tospräakjen. Jleeft nich, daut jie motten no Bolivia foaren un soone Reisende sennen aus wie sent, om daut jie dit beläwen kjennen. Dit kjenn wie en de kjliene Dinja beläwen. Daut es, wua Gott siene Wunda deit. Ekj twiewel nuscht aun, aus et een Gott jeft. Un ekj twiewel uk nuscht, aus hee mie leeft. Un ekj twiewel uk nuscht, aus ekj sien Kjint sie. Wuarom nich? Wiels hee selfst bezeicht sikj aun ons. De Dinja, waut hee deit aun ons, sent een kloaret Zeichnis, daut hee läft. Ekj weet, ekj hab väl mol soone Jedanken jehaut, Mensch, wan mol soone Wunda passieren aus, ekj kunn bloos mol wua een Kjint nämen, foten daut aun, dan wia daut jesunt. Ooda ekj kunn soone, waut de Been jebroaken wia, bloos een bät aunfoten, dan wia daut jeheelt. Ekj jleew, wie wudden aula jlikjen, nich? Soo aus wie läsen en Aposteljeschicht, un uk verhäa, waut Jesus deed, dan de Jinja deeden uk aul daut. Oba ekj jleew, vondoag dän Dach bruck wie onse Uagen optomoaken, toom daut wie Wunda seenen. Daut bruck wie. Ekj well junt een Dinkj vetalen, waut wie en Bolivia beläwen deeden. Un dit wia uk wada en soon Dach, wua ekj vegaut to priesen. Wuarom? Wiels ekj haud soone bedrekjte, schwoare Meeting. Un ekj well junt dee een bät en Eenzelheit vetalen. Wia een Jung, woat de Kopp wada twei jeschloagen von de Jugend met Beabuddel opp de Gauss, aum Sindach zeowes. Un dee fieeden däm urgent nom Hospital. Mondach, aus ekj enne Staut wia un met Menschen spazieren deed, kjeemen doa dree Mana no mie un fruagen, auf see met mie räden kunnen. Dan beräd wie, wie wudden ons opp Meddach trafen. Em Restaurant. Un opp Meddach, ekj kjeem een kjlien bät lot. Dan aus ekj doa biem Restaurant wia, dan sach ekj dee dree Mana doa. Un dan kjikjt ekj een bät soo rom, doa wieren väl Dietsche en daut Restaurant. Un dise dree Mana wieren doa uk. Un doa wieren 12 Beabuddel opp däm Desch. Un doa wia een Stool ladich fa mie. Dan jrebbel ekj, well ekj aun dis Desch sitten gonen? Ekj deed, wiels wie hauden beräd. Dan hauden wie doa een Thema von Jugend. Woo schwierich daut enne Kolonie wia met Jugend un waut aula hia passieet wia. Un ekj saut un horcht un jrebbeld: Mensch, waut mott ekj hia räden? Wie hauden aul een Stootje spazieet. Oba eemol fruach ekj, wan june Junges doa besied hinja de Waunt ooda hinja em Glaus sauten un kjikjten hia, woo wie hia vetalden met 12 Beabuddel opp dän Desch, wudden dee kloa haben, daut see nich de 13. bestalden? Weeten dee daut? Daut es, wua wie von räden deeden. Un ekj woa de Meeting nich gaunz vetalen, wiels doa sea väl Dinja, waut wie derchnämen deeden. Un de Meeting wort soo lot, un ekj wull dän Dach sea jieren noch wada soo väl opploden, daut wie wieren 5 Stunden auf von de Staut, no Hus foaren. Un dan, aus de Meeting derch wia, dan jinkj ekj dan schwind no de Moakj noch soon wichtichste Dinkj kjeepen, waut ekj wull metnämen. Un jrebbeld noch eemol äwa de Meeting, waut wie jehaut hauden. Un jrebbeld aun: Har, woo kaust du ons brucken toom dise Dinja doonen? Toom dise Dinja schaufen? Un dee wieren von Valle Esperanza, wäa jie daut kjanen, ekj dän, see well ekj dän Nomen. Un ekj wia doa välmol derchjefoaren, haud Gott jebät: Har, schekj du wäm fa dise Jugend, wiels wie sagen, waut doa väajinkj. Un dan dise Jedanken, mau eemol woa ekj aun, ekj well mien Jelt rutnämen un es daut wajch. Weetst du, waut ekj dan deed? Ekj jinkj nom Pickup un saut em Road. Jrebbeld äwa no Hus fläajen. Nu, waut es dit met Jelt? Nuscht. Oba dise gaunze Load kjeem opp mie nopp. Wuarom? Wiels ekj leet dee nich loos. Ekj gauf nich däm, wäm dee fäld. Un waut noch wieda jinkj, daut wia nich aules. Un dit es, wua ekj fa dankboa sie, nu jie hieren. Dan fua ekj bloos, wiels daut Jelt wia aula, ekj fua bloos noch schwind no de Post un neem de Post rut, de Box. Dan wia een Breef von Kanada, Winkler, Manitoba. Nu, wia een Peetasch, Väanomen hab ekj vejäten, veleicht sett hee hia, ekj weet nich. Oba wia een Peetasch, haud mie een Breef jeschräwen. Ekj kjan däm nich, oba haud mie bloos een Breef jeschräwen. Wie bäden fa junt. Wie denkjen aun junt, wie bäden fa junt. Road ekj wada. Aus ekj mie utjeroat haud, stopt ekj dän Breef trigj. Dan säd ekj: "Oh, daut es noch een Papia." Neem ekj daut rut. Un daut wia krakjt de Som Scheck, waut mie wia wajchjestolen. Doa dreid sikj daut Bilt en mie. Halleluja! Gott, du läfst! Twee Wäakj haud de Breef jereist un Gott wist doa, Jan Peetasch, dee sull soon Scheck utschriewen. Un to waut deed hee daut? Mie fäld daut Jelt nich, oba hee wull mie doa aum Moakj loten de Dollasch wajchstälen, daut hee sikj bewiesen kunn to mie. De Jelt sull, weet ekj aul nich, wua krakjt wia. Oba dise Kloarheit. Un doa well ekj vondoag en 2019 aun Gott priesen. Un soo kjenn wie aundre Jeschichten vetalen. Hia sent some von La Crete. Wie muaken mol eene Reis von hia no La Crete, wua wie doa wieren Owentvesaumlungen haben. Hinjawäajes en de States, Dan docht wie aun een poa Lied, waut wie en Grassy Lake hauden jetroffen. Dan räd wie doa noch von, auf wie doa wullen aunfoaren. Nä, wie wullen nich, wie wullen eene gaunze Wäakj reisen, mol utdreiwen, campen, jo. Scheen gonen loten. Dan sent wie doa, dan denkj wie soo, jo, wan wie doa hanfoaren, dan woa wie nich wada bat Klock 2 de Nacht spazieren. Na jo, oba daut drekjt un daut drekjt un ekj säd, mau eemol, ekj woa dän Maun weens phonen. Un dan phone ekj dän Maun. Un dan säd Sharon, wua wie, un sajcht hee, Mensch, wua sie jie? Dan sajcht hee, ekj sie oppem Wajch nom Prädja, wie sent gaunz aum Enj en onse Ehe. Kjenn jie hankomen? Well, ekj säd, wie kjennen morjen to Unkas bie ons sennen. Nich bloos daut. Aus ekj daut ieescht bereed haud, haud ekj daut Phone toojemoakt, dan rinjt mien Phone. Dan phont de Fru mie un fruach, wua sie jie enne Welt? Wie sent gaunz aum Enj. Kjenn jie ons halpen? Dan säd ekj to de Fru, weetst waut? Wie haben met dän Maun bereed, wie woaren bie ons sennen to Unkas morjen. Wua es Gott? Kjeem daut bloos soo ut? Wie fuaren doa han. Wie spazieeden bat Klock 2 de Nacht. Oba aus wie dise Gottes Wunda sagen, waut doa passieed, dan wia wie dolla utjereift, aus wan wie bloos wada hia foaren. Daut es waut doa passieed. Dan fuaren wie soo dankboa un schaftich von doa wieda auf. Soo bat Edmonton wada. Wie wieren em Hotel. Dan kjemt doa een Phone Call. Un de Lied saten hia bie mie phone. Dee fruach, wua sie jie? Äa Sän en Edmonton, dän fält to besieekjen. Ekj säd, wie sent em Hotel. Dan kjrieech ekj daut Numma, phoned ekj däm Sän dän Owent. Dan bereed wie Freestikj zemorjes. Wua es Gott? Waut leit hee? Dan kunn ekj met däm Sän eene Uttuschunk haben. Un dän Owent, dan dise Phone Calls to Sied wieren, dan phoned een aundra. Dan säd hee, ekj wudd soo jieren met junt räden. Wie sent oppem Wajch no Mexiko, kjenn wie junt doa trafen? Na, wua best du, waut? Na, en Edmonton em Hotel. Na, ekj säd, wie sent uk. Na, hee wull näakjsten Dach zemorjes fläajen. Soo see kjeemen doa no onse Stow, spazieeden wie doa wada bat Klock 2, Klock 3 de Nacht. Un zemorjes wieren wie fein utjereift, om no La Crete foaren. Wan ekj vondoag aun denkj, wäa Gott es to ons Läwen, un ekj wensch, jie kunnen daut. Un ekj jleew, jie doonen. Oba wan wie ons mol nenloten, woo väl Städen de Har ons gaunz krakjt toom rajchten Punkt leiden un fieren deit. Un daut es, wua ekj jleich von to räden. Säajnungen äwa Säajnungen. Un ekj hab Uasoak, Gott to priesen. Un daut es, waut ekj well miene Läwenstiet doonen. Some froagen noch mol, wanea well jie noch mol retire? Ekj weet nich, auf jie weeten, waut daut meent. Ekj doo nich. Oba ekj jleew, see räden von een Ruhestand ooda something, mol opphieren. Veleicht meent daut mol opp een Jenjelstool sitten, ducken doa, un piepen Leeda. Irjent soo waut, jleew ekj, waut daut meenen. Un ekj saj maunchmol, wie sent refired. Jieda Dach. Wie sent on fire. Wie sent jefangen en Christus. Ekj hab nich een Rajcht to sajen, ekj well retire, ekj sie nu meed. No, nu hia ekj opp met schaufen. Wan de Har moakt Däaren op un Däaren op. Ekj well junt aul jie, waut hia sent. Un hia sent sea väl, waut hia aun dise Omjäwunk methalpen doonen. Jo, äwen hia en Licht em Läwen. Wie haben hia een Schoof, waut hia methalpen. Friewellich, one Betolunk. Un ekj well nich bloos junt Dankscheen sajen. Ekj well Gott priesen. Daut sajcht en Matäus Kapitel 5, Varsch 16: Lot jun Licht dachen, daut de Menschen woaren june Woakjen seenen. Un dee doonen. Un daut well ekj junt hia aufjäwen, daut jie weeten, daut Gott vondoag dän Dach schauft derch daut, waut hia jedonen woat. Nich bloos hia. Hia sent väl mea Städen. Un daut loont sikj, daut wie met de kjliene Eenselheiten, waut wie veleicht soo denkjen, daut talt nich. Oba Gott kaun Wunda doonen. Un ekj well junt daut aula sajen, ekj hab nich een Rajcht, daut fa mie to hoolen, waut aula ons woat metjedeelt von de Dinj. Ekj well junt daut metdeelen, daut wie sent daut nich, waut daut doonen. Wie wudden hia onmäajlich auleen dise Dinj doonen kjennen. Wie brucken Menschen. Wäa deit daut? Gott. Dee brukt junt un dee brukt ons, toom daut dise Dinj passieren kjennen. Un doa es, wua ekj well Gott fa priesen. Un de Däaren gonen wieda un wieda un mea un mea op. Un weet jie waut, Breeda un Sestren, wan wie bloos met dän Stroom verwoats gonen un halpen, doa passieren Erwakjungen, doa passieren Seelen, waut vebungen sent met aulahaunt jriese Drugs, jrieset Läwen, Jebungenheit, Bettanis, Beleidjungen, waut wie seenen, waut doa frie woaren. Derch wäm? Ekj well junt noch een Varsch jäwen en Efeesa Kapitel 4. Daut sajcht, daut een Gott, eene Taufe, een Gloowen. Un dis Gott, dis Voda, dee es äwa ons aula, un dee es en ons, un dee es derch ons. Un dit es, waut mie wieetvoll es. Dee haft aul dusende Joaren trigj jeplont, waut hia vondoag passieet. Dee es äwa daut rein aul. Hee haft daut aula en siene Henj un en sien Plon. Un weet jie waut, aul wie, waut daut kloa haben, daut hee en ons es, daut sent dee, waut loten am derch ons to sennen. Wie moaken op un loten daut rollen. Un dit es mien Ziel vondoag. Un ekj weet nich, auf dit eene Klauss es ooda nich. Oba mien Ziel es, ekj wensch fa jieda eenem, waut doa woat aunjestekjt woaren met de Freid en Christus, daut du un ekj sent kjennen met de kjliene Dinj een Kuffeltje Wota wäm jäwen, daut woat nich onbeloont bliewen.